Brosis, terpantau sedang ada pengerjaan perbaikan drainase di Jalan Bangau Sakti Panam. Kalau musim hujan, jalannya sering banjir dan salah satu penyebabnya drainase di sepanjang jalan ini kurang baik. Lokasi pengerjaan galian drainase ini dimulai dari dekat simpang Jalan Naga Sakti ke arah Jalan Bangau Sakti kira-kira 550 meter ke dalam. Semoga prosesnya cepat selesai biar jalan ini lebih nyaman dan aman dilalui. Brosis yang lewat sini tetap hati-hati ya saat berkendara. Ada apa di Pekanbaru? Cek review Brosis PKU.